Based in Dimapur was found in the worst condition during rainfall as the entrance gate attached to the waiting area had a leaking rooftop. The water leakage had caused the maximum inconvenience to the travellers and incoming tourists. Notably, it was observed that the airport authority did not pay much attention to the water leakage, nor did they take any step to repair it. This kind of negligence from the Dimapur Airport Authority gives wrong impression to the tourists visiting the state in different ways, as it is the only airport in the state for travelling into other states. Ei aro ekta khobor apni khan la samne loi na ase, moikhan Dimapur airport pra. Ami khan sob jane Dimapur te airport ekta ase hoine, aro itu pra hi ami khan travel moikhan la state pra alag alag state te moikhan travel kore. Hoile bi travel kura tu manu khan travel kore, bus pra bi kore, hoile bi kunba train pra bi jai, aro kunba manu tu airport pra airplane pra bi jabo kurine tahan ahe. To Dimapur te ekta airport thaka time te hi, ephale ami khan aji pani bishi gira time te ta ahine thaka. Hoile tu ephale moikhan sabo para tu, ephale ekta tahan la, etu compound la tahan la building tu thaka tu enka defect hoina ase, aru etu nohoi kine bitor te bi aro enka giri na ase koina age bi dikhabo moikhan. Hoile bi etu kotha kuribole mon thaka tu hoile airport Dimapur te ekta thakine bi enka maintain kuribo napara tu ami khan karne sorom ase. Kile koile tu kunba bahar pra manu khan bi ahi ase, kunba dangor dangor prominent manu khan bi ahi ase, enka saishe koile tahan ke bi ki impact giribo, prominent bi chari dibi, hoile bi normal manu ahi kine bi enka tahan kunba etu jaga bi ekta use kuribo paribo thaka tu pani giri ne enka pani gira la din te hi enka thakile tu bia ase koina moikhan bi etu janabole koshish kuri ase. Hoi, etu time te moikhan kobo, kunba gao dhulabole ghor te para nai koile tu ete bi pare, ete shower bi lagai kena ase, etu apni use kuri kena kuribo pare. To etu loi kene airport authority kene bi moikhan etu tu moikhan thanks bi koi dibo, enka thaka tu nasai kene thaka tu hoile bi bishi ekta side te tu bhal ase, manu khan bi gao dhulabo paribo. Hoile bi ephale apni khan kinka kuri kena sa ase, etu bi ekta question raise hoi jai. Aru khali airport authority kene hoi kene ami khan la state government khan bi etu ekta moikhan laga property thaka state laga tu enka revenue khan. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.